Nah, dini oleh nyapa di tiang lu. Khusus panggung bangké berarti. Ngelarut sing dia penonton bingung kayak lihat, bingung dia. Nah, tadi itu kadung gua dagang sih. Injak itu masih metal. Santai, santai. Ngesot. Nah, ngoyong, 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 ngoyong. Wah. Nih, seken nih, tiang-tiang kan bingung nih, dijek apa su nih. Dijek apa suang nih, di tengah, apa di sisi, itu aluh bener nah. Ini masalahnya dua panggung. Sebeten wénten, iki wénten, iki wakilan khusus. Ini gelem-gelem iki nggih. Nggih, ada kénten, Kang Yang ada yang sound diantos pun dua tahap niki, milih bos tukar tempat. Cara sepak bola nih. Nggih, ini kan tongosin demen panggung, panggung hilang tidurnya. Ini malah kanti seken jam 12 sing mrenen ujan. Pragina makemik payu. Ngorta lah ortane. Wédang kanti gelas mabapak. Tumbén tiang mabalik Calonarang ngisi tepuk tangan. Liak, woi! Liak ini, woi! Né wara Calonarang spektakuler nih. Jalan menutup uling kaja, nyén liak nyidang liwat. Wah. Yén kéné seken, kliani liak undang. Wih, ané gedé watangan, lemangku. Yén sing liak kelas nape, sing bareng ngubur mangku. Biasane bangké matah, né bangké lebeng sajane. Mangku. Jumah jani ada mangku. Dadi bangké. Katengah punya, waduh. Boleng kapten ini. Iraga berpikir mereka pesu penabuh sing ada penabuh mau balik bangké. Aduh, tapi terkengken yang penting malam hari niki, nah, aku malam hari bos semengan nih. Yang penting dini hari ini siaran langsung dari Pura Penataran Sasri Pejeng tidak melupakan niat kita untuk tetap eksis. Ini Rexon sabar dulu di bos panung itu su. Rangda itu. Pokoknya lengkap, Pura Penataran Sasri Pejeng lengkap. Uling ngilehan pesu. Uling ngigel di wantilan, berjalan di Kuala Lumpur. Cek, cek. Oh, itu men baju putih atenge, ini bajunya coklat tuh. Sina mokoh lu. Tapi seken nih, umur dia keco satuan ake tidak. Ajaka melalui ke Pejeng, nolih bulan ulung. Cakep. Jalan-jalan ke bumi Pejeng. Nah, monto kan. Nah, zaman saja nih mikir-mikir yang tuh calonarang dipersiapkan dengan matang, mangkin uli mangkin calonarang malih. Ibi calonarang, mangkin, bénjang, buin telun. Bénjang ledang, boleh, boleh calonarang nggih. Ijo wénten. Janten nawang nggih, maksudnya jam oréng nggih, semetoné sami. Biasanya niki asal bungaya di Péjéng, wewidangan Péjéng, napi malih niki kahaé buruk-buruk pok. Cikal bakal dongak perjuangan jagat Bali dari niki. Berarti Kebo Iwa, Patih Kuah niki luar biasa. Pura bertransaksi niki saksi bisu. Bisu saksi ni. Tu pelinggih tu, né gedé buntel tu, bulan ajang motor nyak. Bisu tu. Makanya orang saksi bisu luar biasa. Amun tu gedé bulan ni belum. Nyén tepéné. Tapi nak balik kita bagian satu pun bulan ulung. Cuma jangan asal bu tanggal selaé tu bulan ulung. Itu ulung kok. Kita sing ngidang. Pola hidup berubah. Yang ngerasa sakit cuma keluarga-keluarga tadi misalnya nih, punya pengusaha, kayak di hotel, kayak di restoran. Begitu Covid penyakit 25 kena. Asal bu tanggal 25 sakit. Kita sing ngidang. Buruh. Dadi primadona hidup. Bin koperasi malih. Bin NPD malih. Laé sing di tanggal 25 gén. Asal bu tanggal 1, 2, 3 makan enak. Tanggal 4, 5, 6 pules enak. Tanggal 7, 8, 9 cewek enak. 10, 9, 11, 12 tidur pun tak enak. Nah, kemudian hidup itu nah, sing kéngkén, yang penting hari niki, semeng niki, titiang ayah niki kantos jam tengah kutut semengan. Sepakat? Jalan-jalan ke transaksi. Ya, pasti ini. Cakep ning lah nyamuk, tombel jelas, kalau pengidang, pesu, pedenan, minjem ke pedalem, penontonnya dong. Eh, ada, Bang? Iya, kal pesu nih. Cakep. Dia lagi berpikir, dia nomplok, itu gamelan kan. Bapak sudah ngantuk ini. Gua tahu, mata lu semakin kecil, bro. Aduh, lu ngantuk, gua mabuk. Kenapa lu ketawa-ketawa? Hah, ketawa lu? Ya, megamen lah kayak di bunga. Wéh, lihat, ini kan suci hujan itu. Wih, Sang Betara Siwa pesun. Iya, iya. Tuh, ngajak kemana gitu? Oh. Yuk, Yan, semangat, Yan. Waduh. Eh, itu, anu, ini bocor. Eh, kucing. Ini kucing. Eh, kucing butuhan ini. Eh, ini, ini. Oh, dari Bandung dia. Ini. Kamu kenapa di sana? Bu, ayo, Igal. Aku di sini. Di sini. Kenapa? Di sini. Kalau kamu mau ke sini, dapat sepeda. Ayo, yang bisa ke sini dapat sepeda. Jalan-jalan ke PJ. Artinya? Mundur. Eh, yén ci nyamai ci maan gruda panggang. Ya. Sing, kene, kene. Ini. Ayo, ini. Kembali. Kita semangat, adané napak pertiwi, pangan di tanah, eh. Di tanah, di tanah. Lus, kok. Oh. 300. Kemo, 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 kita siap. Main. Mana suaramu, mana? Suaraku di sini, main boy, polon boy. Jangan follow saya. Awak kita aku. Nah, ini kamu anunya ke sini. Di sini ada penyor mau banting ini. Ini namanya penyor malu. Malu aja. Malu. Malu aja. Lah, iya, makanya malu kamu. Oke, itu. Kenapa? Jalan-jalan ke mana saya? Ada penyor ya? Artiné. Artiné, engkau angin. Iya, iya, iya. Eh, si jeraku. Mau, mau, mau. Oke, cos, Bang, iya. Iya, lakon ijang gani. Rompet asarnya. Main. Eh, mau kan aku nak kecos, bapak nak kecos, eh? Lo kecos yang mana? Kemo, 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 kemo. Lah, saya gek, gek, ada, saya gek, gek, ada. Kan. No, no. Gek, gek, mana gek, gek, gek? Gek, gek, kata ji, bebek, kata ji. Itu, bo, gek, gek, orang ngalih song, dia lakon song, eh. Ah. Eh, Bapak, speaker itu kipa deh, Pak. Sami kipang speaker mriki, Pak. Nggih. Sami. Nah, begitu wantilané pindah mriki, Bos. Oh, begitu. Kenapa jemaah bejang? Sing kudu bingung sing lah gaé, Ci. Kono nang kopi. Nah, sambil dia main, penabo geser-geser dia main. Sing dah, sing dah. Ini sing. Jalan-jalan ke Pejeng. Artiné? Untuk ya. Wah, ternyata di ini lah. Wah. Saya bersama, Iya, ada pun apa? Ya, apa nih? Kenapa? Ada Menteri Keuangan Ibu Sri Mulyani. Jero Mangku Sri Mulyani. Dia mau sing lah gaé, jero dia mangku. Mirip saja jegég, Jero. Bu Sri Mulyani. Nggih, ampura wénten masalah. Kados ngraga mlinggih. Artiné. Kéto nak bakti anggal da ci macam-macam ngomong gumi BG. Luar biasa. Ngomong ané pemedek dini pada di penataran sasih. Betul. Walaupun hujan panas tapi tetap setia untuk menunggu Ida Sesuunan ané madan napak pertiwi. Wah. Adi adané penataran sasih. Penataran, karena ini adalah pura penataran, sasih adalah bulan. Inilah penataran bulan dan kita melihat bagaimana penggusuran dari Sekegong. Luar biasa, semua lagi. Inilah semangat Sekegong, tepuk tangan untuk Sekegong. Oke, luar biasa, lagi. Eh, gue suka gaya lu. Eh. ngundang Luh Sekaa Gong yang mental luar biasa, nak ngundang Ci Surya jauhnya. Mati si Sasi dah, nih. Apa? Mati si Sasi. Apa? Barang-barang tuh mati si Sasi. Partisipasi. Oh, makanya bukan Sasi. Mana, Bang? Luar biasa, sukses semua. Berangkat nih, Dija ci ngalih calonarang dalam satu malam pang bena gong makisin. Ini madan calonarang, no madan. Oh, madan nih. Berpindah-pindah. Si masa keren senawan. Nggih, nggih, terus, terus. Diding, diding, malu niki. Iya, terus. Makanya, suksma niki ring Sekaa Gong, nak kadén ci alun ada di Sekaa Gong, kadén ci. Ketinggalan ci pecalang, Déwa Ratu jak pejati ki kisir kisir. Dayan beli, nane lir gambar lebat bati beli. Awak beli beli. Aji tuh. Eh, Ji. Eh, Ji. Pak Dokter. Eh, mana? Wis. Aji Vijay Kumar. Wah, mana? Nah, kali hebat. Makanya kamu tangan untuk kita semua. Isi danggong. Ingat? Isi danggong ini loh. Isi danggong, isi gambar lah dane. Betul. Mana? Panitia sigap, Sekaa Gong sigap, mesti ngaji. Hebat tuh. Hebat, Bumi Gianyar, coy. Bumi Gianyar yang tidak mungkin menjadi mungkin, yang tidak ada menjadi ada, yang pindah menjadi pindah, dan itulah Gianyar. Tapi seken loh. Iya. Yang suatu bisa pindahnya di Gianyar. Maksudnya, rumah ci calonarang model kan pindah. Enggak, enggak. Ada nu uling rencana payu, wong. Susunan. Saya pindah dari itu. Iya. Bahasa Inggris apa bungsalan? Apa? Bahasa Inggris apa bungsalan? This is performance is already mabungsalan. Lumacang, lumacang. Tinggal aja dekorasi di ngaji. Ini nak kayak dekorasi dini di penataran sasih apa kawan ni? Walaupun penjor mekipa tidak masalah. Tidak masalah. Tapi nelen dengan gerudung lah, gerudung itu ci jumah ci pura juga yang agak prit. Dini gerudung coy. Tinggal ngisi barong dua. Sajan. Cing lan ci barong ci paling agak pelawa. Cang yakin ini hebat dekorasi ini. Engken. Sri Mulyani dini. Ini rumahku nih. Hebat dekorasinya. Uling jam kuda hujan tuh bayangkan eh. Ini nyén, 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 nyén hujan tuh. Iya, iya, iya. Iya. Sang Hyang Gulem. Sang Hyang Gulem, ya ada gulem belum tentu hujan. Kenapa? Iya, karena belum tentu air itu jatuh. Ya, kenapa? Oh iya, air jatuh hujan. Hau? Turunnya yang ngabuk kopi ulung dia nah, di sini hujan. Sing, iya ada ada kawan. Apa? Kopi. Apa isinya? Kopi. Din? Pedas orang ya tinggal. Sabar, sabar, sabar. Kopi. Hah? Isi gula. Begitu apa nyentuh? Kopi ya gula eh. Ada injek. Apa tuh? Apa kopi? Ya gula. Apa isi nang nyentuh tuh? Kopi. Ada gula. Ini ngomong ya, yuk. Ih, udah, udah, udah. Kan kopi ya gula itu kenapa injek? Apa ada, apa ada, ada? Apa, Man? Dia nggak bang, weh. Iya. Oh, tadi hujan, hujan, hujan orang ye. Aduh. Ini cang pelih. Eh, kopi apa nggak hujan? Banjir kopi. Dia malah lagi. Men, teh tereci apa nyentuh? Itu apa? Kopi ya? Yang hangat. Yang di dalam yang hangat banget. Apa nih hangat tuh? Itu kan apa? Udah apa? Itu hangat maksudnya. Oh, sih. Tidak. Dicoba nih balik jet jangan, jangan pasti hangat. Banget jenang kie. Apa? Melendet dengan kie. Resam itu udah gitu. Lah, ternyata. Kenapa bisa melendet? Ternyata ada sesuatu yang kayak. Ini orangnya salah jangan. Wah, cang kadang nepuk ci ngomong ya dua tuh perci cang nepuk nang gemo buduh. Cang masih nepuk ci noleh cang. Oh, benar. Jalan-jalan ke Penataran Sasih. Lulu. Benar, ini mas saut dah cakep. Itu sih saut. Ini cang ada dulu ini cang. Ini dulu. Oh. Cicing orang itu bilang. Jalan-jalan ke Penataran Sasih. Dulu. Yang cang, yang cang, yang cang. Aduh, lagi. Jalan-jalan ke Penataran Sasih. Kamu nanya. Makanya kita dini di Penataran Sasih kudang sesuatu tedun. Saja. Iya, makanya dini ini adalah kebulatan tekad, akal liu nak tedun mai sesuatu. Oh, gitu. Itu zaman bidan. Sesuunan dini masemeton ja sesuunan dini. Sesuunan dini masemeton ja sesuunan dini. Kéto anggon contoh sesuunan dini masemeton ja sesuunan ditu, sesuunan ditu masemeton ja sesuunan ditu. Betara gén manyama ci ajak cang kok sing cara manyama asané. Maksud ci ngomong kan? Ci sing setia kawan ya cang. Tadi saya kurang sih. Cang berdua ngigel jak sokit. Ci dini. Iya. Dengan cang ngigel mainnya akhirnya konyang mainnya apa belajar? Ci mementingkan diri itu. Tadi mementingkan diri jauh lagi. Setia kawan. Tidak setia aja. Pidan tahun 2020 cang Covid. 2021 sokir Covid, ci kok sing. Mesti setia tuh. Sing cekengken ya. Mesti setia. Bisa sing setia aja, Ben. Papan cang mati karena Covid, papan sokir mati karena Covid, papan ci kok sing mati. Hei, cuma bangsat nih, boy. Kena cekengken, ci kena nanya. Sing. Eh, nanya kena cang lah, cekengken ya sing. Cang lah tuh. Apa orang ini? Sing luar nih. Sabar, cang ngerti perasaan dia. Itu dari nyamuk. Masalah tampi. Nah, nah, jauh yang penting. Sing milu apa nih mati? Kamu nanya. Apa dia? Cang sing takon dia. Apa takon bisa? Jauh kamu sini. Coba kita sing masuk. Enggak. Nah, kita sing masuk. Nenek, nenek. Apa masih ngap subuh masih mati? Benar, benar, wah, Neng. Apa Haji mati? Mati, man. Apa cingke? Ngomong gitu. Sing takon. Ngomong. Apa cing? Apa aja sehat? Sehat. Hah? Segar. Segar. Lu masih kan udah bertaruh dengan ada tangan tangku. Mula kéto, Neng. Yén ci udah ngerti ini badan menyamuk, sing kéto jalan ngomong dong lagi. Yén ada menyamuk tuh kayak gini. Ci sing lah bapak ya dua. Bapak aja kok bapak. Kéto udah pindah aja nyamuk. Iya, cang dua sing lah bapak. Bapak aja kok bapak. Iya, cang dua, cang dua sing lah mémé. Mémé aja mémé. Kurang cing kan? Kurang. Tahun kuda nih bapak ci mati? Tahun 2021. Wah, bancan 2020 mati ci, musim hujan maksudnya. Iya. Tanem cang kan tuh. Bener dia mati tanem. Karena musim hujan kok sing mentik-mentik kok. Sabar, bener ci. Kenapa sih mentik? Karena mati. Maksud ci? Ini mati tanem ci, enggak mentik. Hidup ya tanem, baru mentik. Oh, maksudnya bapak cang hidup, hidup tanem gitu. Man, bapak ci mati tanem ci ya, hujan-hujan. Ora ngene nih. Ya nggak biasa. Salah satu itu, kenapa tumbuh-tumbuh itu bisa hidup? Karena pada saat menanam tumbuh-tumbuh itu, tumbuh-tumbuh itu masih hidup. Bem, mati bapak cang hidup, tanem banyak hidup gitu. Ih, coba ya, coba bapak ci, bapak ci. Oh, mati. Di rumah sakit mati nih. Rumah sakit, nah, kalau bidan belajar, nah, baci pang dua, di dokter gitu, eh. Semenjak bapak cang mati itu bejang trauma ya, Dok. Trauma ini. Gitu. Kemudian dokter dan trauma ini. Anak dengan ini orang itu dari dokter dari bengkel cuma kayaknya. Eh, cuma lengah sih dokter, cok, gaji gede, ada dua kan, ada wangi. Itu doang nih. Iya, iya, ngidang obat anak. Apa nggak boleh anak bapak cang aja ke dokter mati. Hidup-hidup bisa mati lu, mana di bengkel? Ada bengkel? Motor mati ya, kamu hidup. Mati kan, memang panci mati, saya nggak bawa di bengkel nih. Eh, kan bapak ci mati, apa bengkel? Kok kebubut? Bukan itu masalahnya. Enggak. Nggak bawa ke bengkel, ada kompresor kan, gua. Celana. Ini melengah. Dokter lah, sesama semua gini. Bengkel aja melengah. Kenapa manusia itu mati? Karena dalam tubuh ini ada yang namanya roh atau atma. Kenapa atma itu? Apa itu atma? Atma itu bagian terkecil dari bagian itu. Sini, sini, sini. Brahman, Atman, Aikyam. Ya, itu semua itu adalah berasal dari beliau, itu saja Widi. Makanya ada percikan kecil di tubuh manusia itu. Aduh, kenapa bisa meledak? Kenapa? Kamu nanya. Aduh, ci mau medek, ci mau jelas ya. Mati, mati itu kan. Adi bisa nak mati yo. Nah, karena Ida Sang Hyang Puspa Mesa udah ngeserakan. Ada yang namanya Stula Sarida, Suksma Sarida, dan Anta Karana Sarida. Apa dong? Loh, ada yang kesan? Hah? Atma dan roh. Stula Sarira. Apa Stula Sarira? Stula. Stula Sarira. Ada kesan yang diciptakan oleh Panca Mahapurusa. Suksma Sarira. Suksma Sarira karena ada Atma. Anta Karana Sarira. Bagian daripada roh kira-kira setelah meninggalkan daripada tubuh. Tubuh itu ditinggalkan oleh Atma, maka Atma itu akan benar mengalami sebut dengan Sorga Nirwana Resort. Jangan resort. Kamu nanya. Ini sesungguhnya ternyata. Sing kuat lah itu. Ini ada. Ini jadi. Ampun, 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 ampun. Ampun, ampun. Nah, kita buang. Urusan tuh gara-gara anak mati. Tuh. Kubur. Dulu, dulu. Aduh, bukan urusan orangnya. Aduh, watang-watang. Oh, berarti watang-watang itu sing seken, no? Oh, hidup berarti ya? Iya. Watang-watang menjelang dua kali, ya kan ada yang benar Dwi sama Lingga, Eka Sruti. Eka Sruti, Dwi sama Lingga, Eka Sruti. Dwi sama Lingga, Eka Sruti. Dwi sama Lingga, dua yang disebutkan berarti uluk-ulukan. Oh. Yang Eka Sruti berarti yang sebut orang sing seken. Oh, mobil, mobilan. Mobil seken. Oh. Mobil, mobilan. Mobil, mobilan, uluk-ulukan. Macam mana kau tadi? Ingat. Sayur? Sayur seken. Sayur-sayuran? Seken. Ijo uluk-uluk. Oke. Wah! Seken. Buah-buahan? Seken. Seken. Oh, ijo. Wah, yang paling bener Sruti. Eka Sruti. Dwi sama Lingga, Eka Sruti. Cepok orang seken, benda orang uluk-uluk. Ulukan. Mobil seken. Mobil-mobilan, uluk-ulukan. Bangké. Bangké seken. Bangké-bangkéan. Uluk-ulukan. Sayur. Igel. Igel. Seken. Igel-igelan. Aduh. Kang beli. Loh, nyai itu tadi ben ané cepok orang seken, ané bebenda orang uluk-ulukan, sing nyak. Ada ya, ini mana? Cuma kita rasa. Nggih. Oh. Belum gitu. Harus dua kali ternyata. Iya dong. Kita bapak seken. Apa nih? Lima. Oh, belum. Lagi sekali gitu. Sing gaya sih ngomong. Keminak perut sih. Masih orang. Misi ngere-ngere cap. Belum. Lagi sekali, kelepotan ceng bungut sih. Masih banyak emosi, ya. Dia kan sok romantis, kan? Oh, memang. Dia orang romantis. Dia mau paling getah apa ya kurang, eh? Nyén. Yo. Masa? Yang cang, cang, kurang, kurang ini berita, apa beritanya, ya? Gimana, yo, yo, masih ikhlas. Ya. Yang getah, yang cang nak romantis, ya, kurang. Romantis, ya? Ijo-ijo ke senggol, ke senggol dulu, Pak. Hah? Kamu gelut ini senggol. Wih, siap nggak rame? Rame. Oh, tau mana romantis, ya? Sing. Sayang, sing. Cinta. Sing. Mana mau gelut? Entul kelebang genep beli itu. Ini ada kurang. Saya bukan masalah seperti itu. Ingat. Kembali kita memahami kenapa ada dualita. Ingat. Dua yang berbeda. Ada Darmo Wiji. Hah? Ada Darmo satu. Ada Darmo ya. Hubung ini, ingat. Sing dihubung dengan ini BJ yang kecil sama BJ. Darmo Wiji. Darmo Wiji. Darmo satu. Dua dualita yang berbeda. Ada ya kok ada lo, ada wani. Yang sing ada wani, sing mati lo, yang sing ada lo, sing mati wani. Maka kita sebagai, apa namanya, laki-laki harus mencintai seorang wanita. Kenapa? Kenapa? Karena kita harus menghargai wanita. Bener, Inggih. Karena kita harus menghormati wanita. Bener, Inggih. Wanita punya hati. Hah? Kita juga punya hati. Bener, Inggih. Makanya kita harus berhati-hati. Kadén ci upacara bendera. Sing ngoyong malu, wanita punya hati, ya. Kita punya hati. Makanya kita harus berhati-hati. Berhati-hati. Wanita punya jantung, kita punya jantung, makanya kita berjantung-jantung. Tidak, tidak. Jantung itu bagian dari alat gerak organ tubuh kita. Hati itu menyatakan sebuah perasaan. Yang dan ci bas makuat, maksudnya bukti ini ci ketat. Inggih. Bener ci adi saya tadi. Biar ci kan buang. Aku juga sing. Bukan dia kan dong. Inggih. Ada miskomunikasi gitu deh. Inggih lah nih. Ci ada dua orang lah masalahnya. Maksud ci inggih? Ci penyebabnya. Ini siapa lagi? Payu sebenarnya. Sekarang asal? Payu itu. Payu ci sing kau yang bangsat ci. Ada jam bangsat. Iya bener, teka ada profesional lagi mau. Panitia ini mau gitu, Pak, ngigel dia diculik, ngigel diculik, saya masih mulai tuh. Desa culik. Nah, itu panitia diculik, Pak. Ini nabi ngigel di dalam, yang ngetang sing mani. Tadi sing? Masih bisa ngerangi. Pura dalam. Kelem, berarti kelem purane. Ada pura, pura dalam. Ya, ada pura daken. Iya, sama. Oh, jadi di pura utang. Sing, sing dia mana dalam? Saya sih coba deh. Songsit dalam. Songsit. Ini mulai marah kecil-kecil nih. Apakah song itu bisa diukur? Ah, bisa. Makanya kita bisa berapa dalamnya dan berapa dangkalnya. Coba, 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 coba. Berapa luas song itu? Hah? Berapa luas song itu? Ya, kalau diajak lari ke belakang berarti luas ya. Sing. Oh, ngerti saja ngomong tuh. Berapa luas? Apa lu? Jangan ngomong pura nih, Ci, adi ngomong song. Jangan ngomong songan dong. Kudu luas songan itu. Ah. Mari kita ke sana. Biar tidak ada permasalahan. Cuma lengah, weh. Cuma lengah. Cuma jam 2 tekan 7 ada. Ci jam berapa jumah? Jam 3.30 baru jumah. Jam 2 jumah. Bisa jam 2. Jam 7 jumah. Tadi kita nih. Musim milu. Siapa bukan dia? Siap, seneng bayarnya. Orang uli, uli, uli. Uli Karangasem tuh, hah? Itu Karangasem. Mola kue. Itu sudah dibeli, bro. Nah, kita mau, kita coba. Oh, gitu, gitu, gitu. Masa kamu Karangasem, ya? Itu lebih, itu kamu Karangasem, eh. Itu. Jadi kan diculik. Tuh, ya. Itu, wah, itu kemarin aja. Ujang, Cina, wah, masih milu, jangan lu. Iya, orang, masih milu. Oh, ya, ilo, tuh, ben, apa nih? Masih milu, sih. Weh, weh. Nah, nah, Joy, kena sih. Kau jalan bypass, deh. Bypass, bypass. Oh, Bu Haji Mantra, udah. Jalan bypass, Bu Haji Mantra. Bu Haji Mantra. Bu Haji Mantra. Ide bagus, Mantra. Aku ada apa lagi? Hah? Ini aja. Yeay! Wah, wah. Apa motor dia? Oh. Siapa? Wah, tegang. Coba temen ngesaut, tapi lu. Cang mau takon. Wah, kan boleh, tengil lu, boy. Jadi cang mau takon. Kenapa legu tuh munyinya, sedangkan motor, wah, wah, gitu. Kenapa? Karena legu ngamah getih, sedangkan motor ngamah pertama. Coba legu ngamah pertama, wah, wah. Eh, beten, bungut sesan legu. Bungut sih beten, motor jak legu, eh. Ratu tua aku. Begitu, si jalan hijau bypass itu bagus mantra. Berat sih, Nek. Oh, berat jalan. Wah, apa jalan? Lu berarti cepat, Nek, motor, eh. 240. Ada yang jalan? Motor parkir senyawan sih. Setengah dua, kedua langsung, langsung jang matiang jang jongkrak jang mobil jang. Mobil apa mah jongkrak? Wah, kegak motor, mapi-mapi lah mobil. Saja motor lagi. Jongkrak aja. Bos mengayat. Saja motor jongkrak, saja motor jongkrak aja. Hah? Langsung jang dia pintu jang, langsung udah pintu jang. Tok, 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 tok. Oh, yang ci cuma misi ngetok pintu. Gedok, apa yang sopan aja kurang, kan? Cuma jang keren sih. Tadi sih. Oh, masih misi pintu. Apa getok tidak kurang, apa? Cuma depan ngomong sih, bro. Ini sih ngomong sih payahnya. Balik kita gedok. Buka pintunya, Ma. Kemarin ya? Tidak jerkucit mama maksudnya. Nah, mama kucit maksudnya. Balik, ya? Buka pintunya. Buka pintu, ya. Iya. Senyum ya? Apa senyum? Ini. Ujung ini aja. Ujung ini aja. Kasar punya ini. Apa orang? Beda. Hah? Ya, biar ini makanya ini, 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 cuma kok. Ada. Bawa. Ayo, gede, ayo, gede, ayo, gede. Gede, gede, gede. Sekarang kita tinggal. Ayo, gede. Gede, ya, naik. Bang, ngoyo malu aneh pedenya. Kurang, nih. Kurang orang ada yang udah, iya, orang ada. Hah? Kurang ada. Iya. Itu sing pedih, ada di sini, Mama. Sopir kamu kok jam segini pulang? Sing pedih. Dia kira udah, dia pulang sudah bayar, pulang diganti. Ya udah, pulang sudah bayar. Bang. Eh, kurang kita sedang etika, belum? Maksudnya enggak? Ada udah kurang yang bakal gaé, yang bakal kenyal, yang semangat cuma, ben orang yang banyak belas. Enggak deh. Ya, kan dari kurang dong, dia aja kurang tidak. Semangat. Ulian, sing kemarin rumah tangga. Nah. Mandi. Sing mandi. Ulian. Sing mandi. Tadi sing. Cang nyén tano. Cang ulian. Iya, kita yang gua gede aja, Mak. Siapa gede ini? Gede, Ki. Ada nak nyén tano getap gitu. Berarti bani? Nyén tano, bani. Bani itu maksudnya? Minum biasa. Minum biasa, minum biasa. Dia apa segar? Minum biasa. Mau nyén tano, mitra ulian sih. Tuh, cuma kayak mitra ulian sih. Yang ulian. Batu aja. Batu aja. Ini mana? Itu mungkin. Tadi sih. Gua maben. Eh, ini lo ulian. Mungkin. Sing yang ngetas. Eh, ini lo tuh lebih galak kau aja. Munyin liu. Makanya dong, ulian sih. Ada unduk. Tadi sih. Ayo, mitra aja. Tidak malam ya. Waduh, mitra. Tidak mau dijawab, Bra. Itu sih. Mitra ini kan. Mitra ini kan. Iya, aja cang akur. Oh, akur. Iya, yang ngajak matua sing ngalung nak repot di rumah tangga. Maksudnya kan? Mencari ci ya, matua aja tuh, matua yang cang aja orang, ya tuh, matua, ya tuh, memen. Tapi saja udah sih. Nih, gua cuma aja. Iya, masalah cuma aja. Meme aja. Iya, masalah cuma. Oh, angkat munyin dia deh, weh. Bungut nak angkat. Munyin ya. Oh. Jeng, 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 jeng. Angkat suaranya, Tompel, mau 2024, dari suara biar bagus. Ada jejak nyalek tadi. Cang, urang ja Jumat niki lunas itu. Ring semeton niki ibu-ibu, terutama nggih, istri-istri, mugi-mugi pang ten jarkuran dia, jak mémén dia. Nggih. Pura jak mémén, jak meyang nggih, Ngap. Nggih, gitu. Ulian matanding. Oh, patuh berarti jarkuran jangan tidak. Nggih. Kuran jangan kan ulian di Jawa Barat. Oh, Jawa Barat, di Jawa Barat. Di dagang martabak telur. Oh, kéngkén cara cing rayu. Oh, kéné jang, Pak, martabaknya, Pak, satu. Ya, spesial apa yang biasa? Yang biasa gimana? Telurnya dua. Oh, ini udah ada dua, Pak. Telur, ya. Berarti masnya spesial, gitu ya. Namanya siapa? Ayu, gitu. Oh. Ayu Sukma dan. Ayu Sukma. Ah, udah punya pacar belum? Ikut AA ya, katanya. Baik, ya. Ah, malu. Nggak apa, besar kok kalau AA. Ayo, ayo, ayo pulang. Ajak cang pulang, ayo ngoyong di Bali tuh. Mana kenapa? Baru 6 bulan di Bali, ajak cang mulih. Kena aja ya, mémén dia. Mé, mantu gitu. Wih, jegég kok. Sudadari sih. Mana kenapa? Cang ora sudadara tuh. Begitu. Uli aja loh. Eh, tuang aja mémén cang. Oh. Tak aku ndak bisa ngomong Bali, Bu. Ini kita bisa bahasa Bali, dia bahasa Indonesia. Dah, ini Betara, jadi mulih. Bu, ngomong biasa, dari mana? Gitu, mémén cang. Dari Jawa Barat, Bu. Wah, Jawa Barat. Di Jawa Barat. Gitu. Di Jawa Barat. Tahu, Bu. Kelar pase aku. Nah. Oh, ya, ya, ya. Sini, sini, mémén cang. Kan matanding sedang ngebanten bikin kalungan. Boleh gitu? Sini, sini, kita bertanding. Sini, sini. Gitu, isi diuk, mémén cang. Wah, mulai pungkuran tangan. Jangan, Bu, aku mau hidup, Bu. Sini, sini, bertanding, sini. Nah, ada orang bertanding. Makanya gitu tuh, ciaget yang ada salah paham gitu. Kuburan jak mémén cang meyang sekan. Mungkin apa? Jadi, nak, tiap lain kan ngatur rencana. Benar. Yén jumah cing ngatur rencana di lain. Di lain, eh. Yén jumah cang di pelinggih ngatur rencana. Jumah cing itu ngatur rencana. Hah? Yén jumah cang sih ada ngaturan, ah. Jadi gitu? Enggak, jumah ngaturan. Tadi nyemang-nyemang, senep aja bahasa Indonesia, bawa cia dua, nah. Iya, senep aja. Maksud nih, ngatur ke pelinggih, ah, tapi dia lainan. Oh, lainan. Jumah ngecepet. Tahu. Yén jumah cang nak beli cepet. Di jauh. Di bingkil. Dia cek bingkil di cepet. Di bingkil be. Pasal ada melayani tinggi dan cepet. Cepet. Ah, mau beli udah bungut sih mau ketap, Apa itu? Mau cepet. Eh, iya, iya, kamu sih udah. Apa? Peleng, ya. Di sini style peleng. Peleng. Nah, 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 nah. Bisa aja, Cing. Makanya gitu, jadi aneh jarang. Mémén sana malah sakit asam urat. Oh, iya. Kurat sana sibuk menggaé. Bener, bener. Iya, nak bidan ngadon sana kan kawan nyabrang lain, no. Nah. Tuh ada nih, Medika Karma Puja. Iya, jadi. Yén jani tiap hari nak ngadon sana, makanya Nitya Karma Puja. Beli. Wah, kencang, bener. Oh. Sing ada beli, yang ada beli. Itu kengken. Ketika raga mayadnya, sing ngatur dengan tulus ikhlas. Model. Yang tidak nyabran lain, kengken, pang maan dona makepit, pang maan bunga makepit. Oh. Jani nak budaya di dagang, ya, mau mulih. Nah, dadi, tapi pang tulus. Jero, coba di jero mémén, cang berarti ngelah. Kengken. Itu, Bu, modalan di pura ibi di Bempat nih. Oh. Ah, mangku kan meleneng. Mau deket dong? Mantra mémén cang milu meso, beten. Meso, ingat. Margiang melih selo. Mangku mau mantra, oh, mémén cang, cang, margiang melih selo, cang, ada lén, apa, ya, cang, mangku, yo, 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 mantra. Sing mantra ada itu. Iya. Orang ada, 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 ada. Banyak gitu. Jadi pas ukuran karena sibuk, mengenai. Jadi mémén cang sakit pada saya. Oke. Jadi orang sana, bibian, Biang nguling janang. Bel, kurang hijau. Yang megaé, mé. Nah, atur ya janang, ya. Atur janang ini. Ya, pokok salah kene. Jalan kene, bos. Oh, mémén sih tuh. Maksud sih, nggak? Ada yang sama tak gedé kene megaé. Sing kira tuh, umur bos sakit batin, bahasa murah. Salam susah, ya? Salam murah. Aduh, salam urat. Asam susah, ya. Asam urat. Asam urat. Oh, asam urat. Kan lagi mesti itu jalan, jadi matur jangan mantan bidan kan halo, halo. Sing jadi. Salah, salah. Jadi kan wayah mana om, tamulah, pang, pengaruh guru paduka nama so gitu, jadi bidan lén. Tuh. Titiang atur canang tanding ring Jang Ratu Pangulun. Tuh. Coba jangan di Betara model. Tuh. Kalau titiang atur canang tanding ring Jang Ratu Pangulun Paduka Utara. Tuh. Ada bulan di Cimandu stroke. Itu aja dah. Tuh. Kalau beda Ratu Pangulun. Tuh. Ini bongol Betara. Makanya itu, ya pas ya tuh, Betara tiap atur. Uli cak kurenan cak pesu uli kamar. Cak kurenan cak. Ini kurenan cak. Selalu angat. Mana tuh? Contoh nih. Duh, ayo, pang becik, iya pas kurenan jadi samping mémén sama kipo, wong mémén tadi ngayam. Sret, langsung lén mantrané. Bolon, boy. Cang gelem-gelem orin ni. Ning ayam lima kalau pipih lén munyiné. Cang gelem-gelem orin ni kéné ayam kéné. Nyi gede idup bau cang gelem-gelem kéné enggak cang bangkau. Nyi aluh idup nyi jegég-jegég bungut nyi payah nyi dempol nyi bungut nyi balistik alis nyi kurik nyi. Kéto langsung medal tuh Betara. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Beda Betara taksu medal apa masih. Iya. Ijo dong taruh gitu. Mending di taksu tuh mana yang kena bermain. Eh, itu siap nih. Sing aing entah siapa yang salah. Nah, ini kita ada TikTok. Nah, gampang dong. Ingin. Ya sama kurang kia. Iya kan? Benar banget Sumsi. Masalah udah ya tanah. Benar. Udah bantang. Bangsa yang mulia kayak gitu caranya. Si dia dia tanah dia bantang aman tuh. Gitu. Ayo kurang dah ini yo. Buyur dah, buyur udah tanah. Memang mana istirahat kurang mana ya? Si udah tanah. Ini rumah jangan cocok Sumsi. Ini rumah jangan kayak rumah kita. Ada ibu lagi? Iya ada tuh. Lagi sih biasa sih. Waduh, sing banten ya, Kang? Nah, lain banten kamu sih. Ini sekitar nih. Semua. Oh? Apa hubungannya? Sing tak ada nih, Mbak, ini tanam itu banten, pun tanam tuh sing tanam banten. Sing mentik ya? Iya mentik. Berarti mati. Kita melengah sih, nang rawasan kita. Emang hidup tuh perlu raga mayadnya. Iya, apa tujuan raga mayadnya? Apa tujuan ya? Yén raga yakin hidup dalam perlu raga mayadnya, pang ada kekuatan hidup, pang sing cara jani. Oh. Lah mati nyama dini madan di bijau. Di padan di raja. Benyah lah umat ini madan manusia. Satu wae. Rakyatnya Patih Maduri kekason pakai madan Rano waktu itu ada madan Prasta. Buta jadi. Buta jadi. Bidan mana ajak ke rumah sakit mata Bali Mandara operasi katarak sing ngidang. Sing ngidang. Sing ngidang. Karena itu sebelah BPJS. Boleh iya sebelah BPJS karena BPKB ya, Bu. Sini mau BPJS. Apa? Apa? Bapak sehat nggak sebenarnya? Iya, orang lagi, kan benar. Makanya gitu, silat. Pang sing énggal benyah bumi Kediri Raja. Begini caranya nih. Tangkilan dari Gusti Patih. Begitu lah. Hei, sat, sadu. Kumis rebus. Padut gitu, eh. Gapul keruk. Iya. Gong, eh. Gong. Iya. Gong. Ibuan ada nak itu, oh, urang sugih pokoknya. Tuh. Wah, sugih dia. Oh, sugih mau genep ya. Apa? Lembu, ada. Orang yang mau BPJS. Sasedia. Hei. Iya. Sekarang apa dia? Iya. Ambil ada yang musuh mana? Sudah dia apa? Mantri. Mantri apa? Jadi, cuma pan sumber karang aja nih. Mantri gitu. Mantri apa? Mantri wah. Yuk. Hah? Hah? Yang mau apa lu? Sekarang aja. Ya, anu ragu prank ini. Jadi itu ya. Sehingga ini dia pesurang lo, pang ini ragu lu Bandung. Iya nih, jadi itu nanam lo yang ada kosong itu. Sing undang itu. Sing maksudnya si bunga bisa aja, sing mana? Eh, si Boden nepuk kayu sono. Ada apa? Kayu sono. Kayu sono tuh. Empuk ada dua. Terus sing kayu sono. Pun ada. Malinggih di ajeng misi muah. Nah, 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 nah. Mana, mana? Wih, kayu sono. Ada, ada cara. Kayu sotong sih. Dia jangan sotong. Ini tengah tuh. Oh, masih utuh. Tadi tangkilan dari musim pasti. Ada. Wamitang lugra titiang Gusti Patih, sampunang salah keluar. Panggung di atas sudah sepi. Tinggal panggung di bawah. Pilih satu atau dua. Terus. Kejadian bunyi, bunyi sini. Gusti Patih. Tegak, woi. Sampun galak niki. Terus.